Хож Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза а хила тхо тӀелацарна. Вай тахана Ахьмад-Хьаьжа вина де тӀекхочуш долу, цунах лаьцна дистхила цхьаьнакхетта ду вай, Дала мукъалахь. И хьуна жималахь дуьйна и вовза а вовзуш, цунна уллехь хьалакхиъна волу хьуна цунах лаьцна дийца. О махкахь муьлххачул а гӀолехь хуур ду, цунах лаьцна дийца лууш дуккха нах хир бара, Дала ахь дика дуьйцур ду аьлла, хьо волчу даьхкина тхо. И Ахьмад-Хьаьжа, Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Жималлехь кхуьучу хенахь муха кӀант вара, муха? Цунах лаьцна хӀун дуьйцур дара? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шу марша дагӀийла. Дала диканца бекхам бойла шуна Ахьмад-Хьаьжа дага а лаьцна, цуьнан вина хан герга кхачарца, халкъана и дага а ваийта, дагахь хӀума даим вара иза, делахь а цуьнан хастаме долуш долу хӀуманашкахь халкъан тидам сов тӀебахийтар Ӏалашо хета суна аша араяьккхинерг. Цундела со воккхаверца шу тӀеоьцу ас, Дала мукъалахь, шун хаттарна жоп дала гӀоьртур ду вай. Ахьмад-Хьаьжа цхьа цхьаьна шу кхиъна бохургчуьнга ладоьгӀчахь, цхьа жима нийса ца нисло, муха ца нисло хьуна аьлчахь, тхо цхьаьна кхиънехь а, Ахьмад-Хьаьжа дуккха а соьл жима ву, 10 шо хан соьл жима а волуш, суна хьалхахь кхиъна ву иза. Доьзалхо санна, воккхахволчу вешега таро ян гӀерташ хуьлу жимахволу ваша даиманна а, иштта балхашца а, гӀиллакхашца а, нисваларца а, динехь кхиарца а, кху наха юкъахь йолуш йолчу меттигашца а, мел эццахь масал эца гӀерташ, хьалакхиъна хир волуш ву иза, хӀунда аьлча цуьнан 10 шо долчу хенахь 20 шо долуш стаг хилла со. ТӀаккха оцу юкъахь йоккха, дуккха а башхаллаш ю. Бакъ ду, Ахьмад-Хьаьжа вай Сибрех долуш, тӀаккха дуьнен чу валар хилла цуьнан, цуьнан 6 шо кхаччалц йолуш йолу зама Казахстанехь яьккхина цо, 6 шо кхаьчначул тӀаьхьа вай Декъастан цӀа дирзина. Тхол 6 бутт хьалха цӀа вар хиллера тхан девешин Ахьмад-Хьаьжин ден, шен доьзал а балош, 6 бутт хьалха цӀа вар хиллера цуьнан. И зама а даиманна цхьана кертахь, ков цхьаъ долуш, дехьа-сехьахь шайн-шайн хӀусам йолуш, ваьхна тхан да, и тхан деваша Ӏабдулхьамид-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжин да, ков цхьаъ долуш арара. Иштта тхо кхиъначул тӀаьхьа тхайн доьзалш сов хилла боьлча, тхайн дахарна паргӀатонна тхо декъий цхьацца дерш даккхийнаш дӀадойла, со хӀокху декъа тӀе вогӀуш, Ахьмад-Хьаьжа дукъа хьалаволуш, тхан дай хиллачу декъаш тӀе. Иштта тхо дӀасадекъаделлехь а, хӀинца тхан жимахволу ваша, Ахьмад-Хьаьжин ваша, цхьана кертахь дохура тхо ма-Ӏарра, шайн ков цхьаъ долуш, цхьана кертахь Ӏаш бу. Иштта ерриге а зама вайна хьалхахь, вайн бӀаьрга Ӏуналлехь, вайн тидамехь волуш дӀаяхана Ахьмад-Хьаьжи. Ала деза, вайн дайн цхьа кица ду, оццул долуш дуьйна а долу ира олуш. Ахьмад-Хьаьжа жималлехь дуьйна шегахь иралла гойтуш, самалла гойтуш, кхетаман иралла ю ас юьйцург. Кхетаман иралла шегахь гойтуш, чӀогӀа сема бер дара иза. 6 шо цуьнан кхаьчча заман чохь деша ма-деззара Къуръан деша хууш дӀахӀоьттира иза. Оццул иралла наггахь долуш долчу берашка бен хуьлуш яц, бакъ ду, Дала тхан цӀенна бина, дина цхьа совгӀат ду тхуна. Дала дина совгӀат ду иза. ЙоӀ ерг, кӀант верг, дешаре гӀоьртинарг, муьлхханиг оцу хӀумангахь тӀекхиарехь самалла хаза йолуш хуьлуш, онда иралла йолуш хуьлуш бу тхан кертара доьзалш. И Дала дина совгӀат ду. Ахьмад къаьсттина оцу юкъехь, тӀулгашна юкъехь тесча къега жовхӀар санна, оцу тхан доьзалшлахь ша къеггина кхуьуш вара. Тидаме эца лууш ду кхин цхьа хӀума. И кхиъаш воьдучу заман чохь даиманна цунна гонах болуш долу бераш, и хьалха тоттуш, цунна го денбеш, цунна го дебош, цуьнан даше хьовсина болуш, тӀаккха цуьнца нисбала гӀерташ болуш гора бераш. ХӀетахь дуьйна а олура тхан кертарчу баккхийчара, оцунах цхьа хӀума хир ю цуьнах, и дукха леррина хаза кхуьуш ву олура цунна. Иштта оьрсийн ду олуш цхьа дош, подвижный олуш. И а долуш, массаьрций а шен меттиг дӀаяхьа хууш волуш волу берашлахь дуьйна го вуьйлуш вара иза, берашлахь дуьйна. Иштта оцу вахарца, тӀаккха дӀадоладелира цуьнан жималлехь долуш долу вахара хьал. Ас ма-аллара, 6 шо кхаьчначул тӀаьхьа вай цӀа а даьхкира, цӀа а даьхкинчул тӀаьхьа ерриге школа, тӀаккха вайн цӀахь чекхъяккха йийзира цуьнан. И школе и ваханчу заман чохь, хӀинца тахана хӀо сохьта цуьнан хьалха хилла учительш тхан ойлахь болуш бу, тӀаккха церан дагалецамашца, цара хьахош долуш долчу къамелашца, тхан тхайн болуш болчу тидамашца, оцу берашлахь ишколехь волчу заман чохь дуьйна схьа а даиманна цхьа организаторский талант бераш вовшах деттара, муьлхха мероприятие елахь ишколехь учительш лелош йолуш йолу оцу мероприятехь, иштта церан флагман хуьлий, хьалха волий, иштта дӀа некъ беш хуьлуш вара иза, тӀаккха и суна хетарехь, хӀо тӀаьхьа цуьнан вайн къоман хало хиллачу меттехь, и цуьнах вай тӀаьхьа хьахор ду, цуьнан хьалхавалар оцу бераллехь дуьйна схьа Дала цунна кхиарехь, цуьнга диллина, цуьнан кийра диллина, цуьнан даг чу диллина, цуьнан хьекъале, кхетаме диллина, иштта кхиош хилла ма ву иза, цхьана дийнахь кхиъна, цхьана дийнахь иштта халкъана хьалхавала денвелла ма вац иза бохург, жим-жима кхуьуш и цуьнан кхиа хилар тахана ойла эцу тӀехь соьцуш ву со. Халкъана а, махкана а хала зама тӀееана, и цуьнан шен къам халонехь доллуш хилча, бусалба стаг цу халонна дуьхьал вала дехар а ду, я шен аьтто балахь, дуьхьал вер ву, и шен аьтто бацахь, дуьхьал вер вац аьлла, йистехваьлла Ӏен йиш йолуш ву. Цунах лаьцна дийцахь, и Ахьмад-Хьаьжа, Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Вай махкахь чӀогӀа тиш хьал долчу хенахь, нохчийн къоман тӀехула да воцуш, бодисса нохчийн халкъ долчу заман чохь Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, цо вай нохчийн къам даларал хьалхадаьккхина аьлла мегар ду-кх. И иштта зама тӀееанчу хенахь, и шена лиънехьара йистехваьлла Ӏен йиш йолуш вара и, я цунна бусалба стаг санна декхар дара? И хаттар ахь хӀоттийна хаттаре терра жоп дало аьтту хуьлу жоп луш волчунна. Цундела суна и хаттар хьоьга иштта хӀоттаделла хазахета суна. Вайна къомана тӀе йоккха киртиг еара вайна. Къам къам хилла, дуьсте, чекхдолу те дерриг а хӀаллакьхилла. Вайн къоман оьздангалла ма керчана йоьду, вайн дайша оьзда ларйина йолуш йолу и оьздангалла. Национальная культура эр ду-кх цунах оьрсийн матте даьккхича. И оьздангалла йовш ма лаьтта вайн. Юкъахь гӀиллакхаш гӀеллуш ма лаьтта вай. Мехкан доцу гӀиллакхаш ма деа вайна юкъе. И динах ду моттуьйтуш. И динах ду моттуьйтуш. Динах тасабелла, дуьненан шайн Ӏалашонаш кхочушъеш арабаьлла лелаш болуш болчу наха дин ду моттуьйтуш. Даиманна Ӏарбий стаг, Ӏарбий маттахь вистхилча, къурайшийн цӀийнах волуш санна, царна лерамаш беш, схьадеана долуш долу вайн къам. Цхьа кӀеззиг асаш ду вайн махкахь, къурайшийн цӀийнах а болуш, вайна буй хууш, вайн дайша шайн сий дина а болуш, вайн дайша тӀеэцна дола дина а болуш, тахана цара массара динчу долал совваьлла, дуьбуй ойлахь, дуьззина шайна цхьа урам. Рамзан-Хьаьжас, тахана волуш волчу паччахьо, буьззина цхьа урам шайна, къурайшийн цӀийнан нахана цӀенош а дина, царна алапаш а хӀиттийна, царна чохь, тӀехь оьшург дерг нисдина, юккъехь маьждиг а доьхна, хьажал, дӀа а хӀоттийна, и къурайшийн куп йина цо вайн махкахь. Вайн мохк серла боккхуш, нуьре беш, доккха вайн къоман Далла гергахь, бусалба умматан гергахь вайн сий айдеш долу хӀума дина тахана вайн волуш волчу куьйгалхочо Рамазан-Хьаьжас, хьафизахуллаху таӀала, Дала Ӏалаш войла иза, Дала ларвойла иза. Иштта и И тайпа, уьш безарца мара бухкуш долуш долу вай къам и Ӏарбий, маьӀ-маьӀнера шайн махкахь баха а, лела а хьекъалш а ца хилла. Боьхна, баьржина, зуламаш тӀехь шайн дахар ирсе хӀоттор ду моьттуш, цхьана спецслужбашна бохкабелла лелаш болу экстремисташ вай махка чу а баьржина, хьехорг АллахӀ, АллахӀ волуш, СубхьаналлахӀ, МашаАллахӀ бохуш, вайна хаза хабарш а дуьйцуш, вай мохк цӀеха бассош, вай мохк хӀаллакбеш, вай шахьарш хӀаллакьхилина вай, ярташ хӀаллакьхилина вай. Хьекъал долуш болуш болу дай цхьаъ ца вуьтуш, коьртах баха Ӏалашо лаьцна. Массо а буьйсанна цхьацца ярташкахь бархӀ вуьйш, исс вуьйш, 10 вуьйш, хан йоццучу хенахь чу а оьхуш, муьлш бу ца хууш болуш болчу наха, 20 шарахь, 30 шарахь деша а гӀиртина, юьртан имамалла лело гӀерташ, къахьоьгуш, бохкуш болуш болу нах нисса новкъа хӀоьттина, къилба муьлхачу агӀор ду хьаьжна, ламаз дан ца хууш болчу наха и имамаш байина вай. Юьртан хьашташ кхочушдеш лелаш болуш болу юьртдай байина вай. Белхан говзанчаш, специалисташ байина вай. Шаьш бохург тӀе ца лоцуш верг верге а дӀаваьккхина, къам кхерийна, таӀийна, и хьал хӀоттайнера вайна юккъехь. Оццу заман чохь вайн къам Деле хьасталуш, дахахь тхо хӀокху бале хьалха бохуш, буьйсанна гӀуьттуш, Ӏуьйкъана гӀуьттуш, вайн миска наха Деле дехарца Дала нисвина Ахьмад-Хьаьжа вайна хьалха хӀоьттира. РахьимахӀуллахӀу таӀала, Дала къинхетам бойла цуьнах. Хала мор бара, хала мор бара, хьатта тхан тхешан юьртахь а цунна тӀаьхьахӀуттуш верг кӀезиг волуш, вайн махкахь а цо лелорг къобалдеш верг кӀезиг волуш. Цкъа оьрсийн Ӏедало цхьана агӀор таӀийна долуш, шолгӀа оцу чубаьхкинчу зуламхойн, ваххабистийн, террористийн, церан зуламо дайша шозлагӀа таӀийна болуш, адам хьайре хилла дара вайн. Вай цхьа кино яра-кх оцу оьрсаша яьккхина вай тхо кхуьучу хенахь, тхо кегий долуш, «Белый приход грабит, красный приход грабит» бохуш, и санна, оцара хьийзош вай къам дара, вукхара хьийзош вай къам дара, федералаша хьийзош вай къам дара, цхьаьллига цхьа агӀо вай къомана хӀокху балех хьалха довла гечо дуй те аьллачу хенахь, цхьа варшахь тилабелла болуш болчу нахана некъ гойтуш хьалхаваьлла стаг санна, оцу вай шена чу нисделла йолуш йолчу оцу туннел чуьра вай арадовла, вайна серло айина, хьалха хӀоьттира Ахьмад-Хьаьжа. Иза Дала шена динчу диканца дара, муха дара те и аьлча, хьажал, Ахьмад-Хьаьжа Ӏеламстаг вара. Вайна ма-хаъара, хӀокху цӀахь дешнера цо дуккха а, тхан дас хьеха а хьоьхуш, цул тӀаьхьа Мир-Ӏараб олуш Бухарехь медресе яра, 7 шера яра иза, 7 шарахь яккха езаш. Цига деша вахийтинчу хенахь, Гудермесехь вайн маьждиг схьадиллира, шолгӀа маьждиг дара Нохчийн республикехь схьадиллинчеха, эццахь чохь волу Ӏабдурашид, рахьимахуллаху таӀала, хӀетахьлера церан имам Абубакаров Ӏабдурашид, тхан цӀийнца гергарлонаш а йолуш, вайн дика дерг, вон дерг даим тхо цхьаьна долуш лаьттинчу нехан стаг вара иза. Оцо шен озабезамца, шен къинхетаме бӀаьрг тхан керта а хьажийна, шайн вара дайшкахь дуьйна Ӏилманца къахьегна а бу, хаза тӀекхуьуш и кегийраш бу церан кертахь дешарца, и Ахьмад къаьсттина ира ву, и вахийта веза ша деша аьлла, и Бухарех деша вахийтира. Бухарех деша вахийтира оцу Гуьмсерчу имама Ӏабдурашид-Хьаьжас. Иштта и цига деша вахчахь, цуьнан кечамаш баккхий хилла шайна карийча, хьовса а хьовсина, хӀара берашца хьала а текхорг вац, яра хӀара вай царна хьеха, леррина дерг дерг хууш ма ву аьлла, сразу пятый курсе ваьккхира цара и. ДӀа ма ваххана. ТӀаккха пхеа, ялх, ворхӀ, кхаа шарахь деша дезаш дерг, и шина шарахь уложиться дира цо тӀаккха. И ворхӀ шера ерг шина шарахь чекхъяьккхина, Мир-Ӏараб олуш йолуш йолу, среднее специальное духовное образование йолуш йолу меттиг яра и, и медресе чекхъяьккхина, цара шаьш тӀаккха как отличник юха Ташкентский исламский институт, хӀетахь вайн Советский Союз йолу хан ю иза, и цхьаъ бен вайн духовный учреждение вайн яа йоцуш, в смысле образовательное учреждение, и цхьаъ бен вайн йоцу хан ю иза, ерриг Советский Союз чохь высшее образование эццахь бен яцара духовный. Эцце вахийтира цара иза. Алхьамдулиллахь, и деа шарахь цо чекхъяьккхира, хӀетахь цуьнан хилла йолуш болуш болу хьехархой. Тахана хастаме Ахьмад-Хьаьжа цӀе яккхарца, и цуьнца ларам барца, и ларам тхан хӀинца вовшийн цӀийнашца хӀоттабелла, тахана Мухьаммад-Садикъ Юсуп бохуш цигара схьавогӀуш волуш волу хьехархо хилла лаьттина волу цуьнан Къуръан тепсир хьоьхуш хилла вара и цуьнан, ас тхайн цӀийнах ву аьлла, иштта дӀакхайкхийна а волуш, йоккха гергарло, тахана Ахьмад цӀийнца, тхан цӀийнца яа йолуш, схьа а вогӀуш, дӀа а воьдуш, массо а вайн мероприятехь хуьлуш волуш ву иза, и санна болуш болу, кхин а цуьнан хьехархой хилла лаьттина болу нах. Цуьнца цхьаьна доьшуш хилларш бу тахана маьӀ-маьӀнехь хӀо вай Къилбаседа Кавказехь муптеш берш Бердиев саннара, тӀаккха Бакох волуш волу Заде-Паша Шукруллах бохуш церан цхьа муфти ву Азербайджанехь. Иза, и саннарш берриге цуьнца цхьаьна дешна болуш болу хӀетахьлера Ӏеламнах берриге тахана вай махкаца гергарло а долуш, къаьсттина тхан цӀийнца гергарло а долуш, ерриге мероприятина вайн дикане, воне схьабогӀуш болуш бу. Иштта волуш волу и Ахьмад-Хьаьжи денвелира вайна хьалха хӀотта. Муха денвелира, цунна гуш дара. Делан аят гора цунна: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», бохуш долуш долу Къуръанан аят. Шена хьалха хиларца, ша цуьнах дика кхеташ хиларца, цо ойла йира. «وتعاونوا», шу вовшийн гӀо деш хилалаш. «على البر», дика хӀума дарна тӀехь, «والتقوى», Делах кхерарна тӀехь боху. Долуш долу аят схьаийцира цо. Цуьнан шолгӀа дакъа дара, аша дан ма дойла гӀо, тайпана варий, тукхам варий алий, мостагӀалла лелош долчунна тӀехь, вониг деш волчунна тӀехь гӀо ма дойла аша аьлла. ШолгӀа дакъа дара оцу аятан. Эцу аяте ла а доьгӀна, тахана вай къомана дика дарехь а, къам Делах кхерар долуш, доьдуш болуш болчу некъе нисдарехь а, оцу чу деана долуш долу зуламах ша кхетта хиларе терра, и зулам духатоха деза аьлла, оцу зуламан дуьхьал юкъ йихкира цо. Оцу зуламан дуьхьал юкъ йихкина и волавелчахь, бакъ ду, луьра буй хаьара и некъ, кхераме буй хаьара и некъ. Цунна тхуначул дика хаьара, тхуна массарна а хаьара иза. Ахьмад ларор вуй те аьлча, ой, ткъа вай массо а дух хилча, цхьамма тӀе ца лаьцча долий те хӀара дукъ? Шех хӀуъа хилла, къам хӀо балех хьалхадаккхар лоьху ша. И къам хӀо балех хьалхадаьккхича, шех ша велча-висча ша шек вац, аьлла, къурд бина, баккъала къонахчо беш болу къурд бина хьалхавала цуьнан денал кхечира, цуьнан денал кхечира. ТӀаккха бераллехь дуьйна ша кхуьучу хенахь, ша шен кийра ша диллина, и кхиош цо схьадеана долуш долу бакълера, дашехь тешаме хилар а, ша аьлла долуш долу дош чекхдоккхуш хилар а, гонах болуш болчарна массарна а уьш безарца, уьш Ӏалашбарца, царна гӀортор хиларца ша кхиъна хиларе терра, къомана гӀортор а хилла, къоман байракх а хилла, дӀа а хӀоьттина, къонахчо бен болуш болу некъ бира, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжас. Цо и некъ бар бахьана долуш кхаьчна вай, тахана вай кхаьчна долуш долчу ирсе, хьоле. Хилла дӀахӀоьтти цуьнан некъ, цуьнан нет цӀена хилар бахьана долуш, цо цӀена дӀаболийна болуш болу некъ къомо тӀеийцира, ца ийцира атта, делахь ийцира-кх цо иза. Вайна массарна а дагадогӀуш ду, Масхадов президент волчу заман чохь и от президентской власти отстранить ван гӀоьртина, цкъа Генеральский совет кхуллу шаьш олий, БасаевгӀар, РадуевгӀар, вукхара цкъа цхьа хӀума гӀорадоккхуш, тӀаккха кхин хӀума кхуллуш, тӀаккха тӀаьххьара шура а кхоьллина, Динехь вай пачхьалкх, вай бусалба пачхьалкх хӀоттош хилча, шура ца хилча ца йолу вай. Вайн шура йолуш ма ю. Вайн парламент ма ю. ХӀора министрна юххехь советникаш ма бу. Президент шен помощникаш, советникаш ма бу. Уьш тӀе а гулбина, охьаховший цхьана шура, и дагавалар ма ду, кхин хӀума ма дац иза. Шу тахана шура кхолла дохку, тӀаккха шаьш аьлларг дина дерриш эцна охьа а ховшийна цхьа нах, хӀара шура ю аьлла, цхьа цӀе а тоьхна, ши-кхо бутт балале церан шайн бух шаьш чӀагӀбина ма баьлла, шура постановила, президент не справляется со своей властью, отстранить его от должности аьлла, и кечам бу аша беш берг. Шу холъун пайденна. Шура кхолла гӀерташ дац бохург сан маттахула, Ахьмадан маттахула, и вайн къомана, вайн махкана хезна ду. ХӀетахь, Дела реза хилийла Ахьмад-Хьаьжина, хӀинца а тӀаккха хӀара историна езар йолу дела. ХӀара кхечу хӀуманне а ца язйо ша хӀара дӀа. ХӀара лаьрна телевидени а кхайкхина, хӀара язйойтуш ву ша историна хӀокхунах цхьана заман чохь хӀара хьалаайа. Оьшур юй хууш. Язъеш ву ша хӀара аьлла, иштта цо дӀа а язйойтуш, ган а гойтуш, и тхан хилла йолу кхеташо иштта нуьцкъала барамехь къа а хьоьгуш, и Масхадов юха паччахь харжа везаш хилча, уггар хьалха цуьнан куьг охьадохуьйту дерг со ву шуна элира аса оцу чохь. И тхан кхеташо дӀахьош верг Ахьмад-Хьаьжи а волуш. Тхуна дуьхьал берш, Ахьмад-Хьаьжин некъан тӀехьа долуш долу тхо долуш. Иштта тхан и болх дӀабоьдучу хенахь, оцу Масхадовна ас куьг ойа дезаш хилча тахана, уггар хьалха охьадохуьйтур ду ас цуьнан куьг, хӀунда цо шен болх кхача бен дӀа ца баьхьна. Халкъан тешам цо кхочуш ца бина. Амма цуьнан йиснарг цхьа бутт, цхьа шо, бархӀ бутт бен хан яцара. Аша тахана нуьцкъаца и дӀаваьккхича, кхана юхавогӀу верг цуьнан ницкъ тоьллачу дӀавоккхуш, юхавогӀу верг цуьнан ницкъ тоьллачу дӀавоккхуш, вай даиманна силовой перевороташ еш, пачхьалкх чохь цкъа а къам хила дӀахӀуьттур дац вай. Витийша, и тӀетаттийша, цхьа жима гӀо дан гӀортийша, юха хоржучу хенахь цул бехалниг ваьш хоржур вара вай. Кхожаца нисдийр дара вай вешан низам, аьлла, и дан Ӏалашо яра тхан, Масхадов поддерживать еш дацара хьуна тхо. ХӀунда и цуьнан шен болх дӀабахьан, цуьнан деналла ца кхечира. Цундела яра тхан хӀетахь оха хӀоттийна долуш долуш ду, и онда противостояние дуьхь-дуьхьал тхан хилар. Эцу тӀехь Ахьмад-Хьаьжас цул тӀаьхьа и халкъана гайра, и цо бакъо лоьхуш хилар, нийсаниг лоьхуш хилар. «Свобода слова» бохуш цхьа передача хилира-кх вайн Москвахь, Шустер вести еш. Оцу передачехь Ахьмад-Хьаьжина дукха лекханиг мах хадийра вайн къомо. Цо эццехь центре России дӀадоьдуш тӀом хьал долуш, метта деана даьлла а доцуш, еш теракташ йолуш, еш массо а меттехь кхин доьхнарш долуш зуламаш. Эццу юккъехь цо дӀа а хӀоьттина вайн къам, къомо ша баьчча хилар, вайн къомаца ша бегаш лелабойтург ца хилар. Дуьненна хозуьйтуш цо дӀакхайкхадаро, колебаться деш хиларш, дӀай-схьай тийжаш хиларш берриг Ахьмадана тӀетовжийра. Иштта халчу моьрашцахь, оцу шен деналла гучудахарца, шен кхетам гучубахарца, шен къоме болу безам, шен къомах ша тешар цо гучудахарца, къам цуьнах тийшира. Къомо шен баьчча ву аьлла, и хьалха теттира. Оцу хьалха таттар тӀехь, тӀаккха вайна ма хаъара, цуьнан кхаж тесна, и президент хаьржира цул тӀаьхьа. Иштта долуш долчу оцу хьолаца тахана и вайна юккъера дӀаваьллехь а, амма бакъду, цу заман чохь хиланза йиш йоцуш веана къонах вара иза. ТӀаккха Делан салам хуьлург Делан элчан хьадис ду: «خير الناس من أنفع الناس», аьлла. Халкъалахь диканиг халкъана пайде верг ву аьлла. Сужудаш деш, ламазаш деш Ӏаш верг дика ву ца боху цо. Даим Къуръан доьшуш Ӏийриг дика ву ца боху цо. Халкъалахь диканиг халкъана пайде верг ву боху. Эццехь шена ма-гарра элчан хьадис гу дела. Делан аяташца Къуръан бо маьӀна а шена девза дела. Шен дегӀехь, шегахь, ша бераллехь дуьйна къахьоьгуш кхиийна къонахчу амалш цхьатерра шен уьш ерриг ден йина вайн къомана. хьалха а ваьлла, къоман баьчча хилла дӀахӀоьттира иза, рахьимахуллаху таӀала. Цо ша ала а алара, Дала къинхетам бойла цунах, ша велчи а, ша тоьлла хеташ ву ша. Иза, шайхаш аьлла долу дош санна, бакъ хилла цунна тӀехь хӀотта а хӀоьттий, вайна хьалхара Делан Ӏажаллица, кха, и дӀа а ваха, 10 шо хьалха вайна хьалхара дӀавелина, амма нохчийн къам мел деха, нохчийн мотт буьйцуш долуш долу цхьа адам дуьнен чохь мел ду, даим къоман баьчча хилла вехар волуш, къоман дегнашка вежна, довр доцуш долуш долу нур хилла вайн дегнашкахь сецна-кх Ахьмад-Хьаьжа. Дала эхарт декъал дойла цуьнан. Амин. Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Ва Ахьмад-Хьаьжо арабаьккхина некъ, цо лелийна долу хӀума нийса хилар тӀечӀагӀдина-кх долу Ӏелам наха, дуьнен тӀера баккхий Ӏелам нах, вай гӀала а, Нохчийчу а цкъа а богӀур буй те аьлла болу нах хьа а богӀуш. Цо лелийна болу болх шайна гича, цуьнгара хьадийлина беркат шайна гича, и шадерг нийса хилар тӀечӀагӀдина, дӀанисделлачу хенахь вайн юкъахь цхьацца галбевлла нах карабо-кх вайн, кегий нах бу уьш дукха йолчу заман чохь. И нийса дац, хӀара нийса дац бохуш, интернет чохь йоьшийла цара, телефонаш чохь дӀасса йохьуьйтийла цара, шайн и уьш галбахархьама, кегийнаш кӀезиг хӀума хууш буй хууш, уьш галбаха нах лелош хӀума а ду и, и цунах теша а теший, галбовлуш кегий нах бу-кх вайн, хӀара нийса дац, иштта хила деза вай, иштта хила деза бохуш, шена хетарш дуьйцуш. Царах лаьцна хӀун эр дара ахь, и Ахьмад-Хьаьжин некъ нийса хилар царна муха хаа мегар дара аьлла хета хьуна, уьш муха кхетар бара теша? Цхьа жима истори воьду со тӀаккха. Вай махка вахана ца Ӏаш, вай пачхьалкхан истори а вахана, Пётр Первый бохуш цхьа паччахь хилла вайн. ТӀаккха император Пётр Первый вуьйцу ас. Иза отсталый йолуш йолу пачхьалкх, йоккха морской держава а йина дӀа а хӀоттийна. ТӀаккха ерриге дуьнен чохь Россица считаться дойтуш, йоккха пачхьалкх ницкъаца чӀагӀйина, шен доьналлица дӀахӀоьттинера иза, цо дӀахӀуттучу заман чохь. Ша шен Ӏалашо тӀаьххьара цо гучуйоккхуш, «Все флаги будут в гости к нам», элира цо. Дуьнен чуьра массо а меттара байракхаш бохург, паччахьаш бохург дара, хьашалгӀа оьхур бу вайна, бохура цо. Хьовсал, мел меттара хӀоьттина, дӀанисделира цуьнан иза, оцу Пётр Первый и дешнаш. И санна, Ахьмад-Хьаьжа шен некъехь тешна вара, ша лелош болуш болу болх дагавуьйлуш а вара, вайн чохь болчу Ӏелам нахах дагавалара. Тхан къамелаш дукха хуьлура оцо арабаьккхина болуш болчу некъах лаьцна. Арахьа болуш болчу Ӏелам нах, Саудовский Арави елахь а, тӀаккха Кувейт елахь а, Иордани елахь а, Сири елахь а, ша ваханчу меттигашлахь, массо а меттехь оцу ша арабаьккхина болуш болчу некъах дагаволуш вара Турцехь а. Иштта оцу дагавийларшца шена цаьргара ирс-пайда оьцуш вара церан коьрта болуш болчу шайхашкара, Ӏелам нахера. ТӀаккха иштта оцу ша арабаьккхина болуш болчу некъаца ша тешна волуш, хӀокху чохь бусулба а йолуш, составная часть России, Россия чохь а йолуш, шен дин леладарехь паргӀате а йолуш, республика кхуллур ю вай бохург, цуьнан шен Ӏалашонехь дан а дара. И атрибуты власти, и дуьнен чуьра дӀавалале, и хӀотто а ларийра. Уггаре а ша хьалха, тӀаккха, вайн республика байракх геральдики комиссига хӀотта а яйтина, байракх билгалйира, герб билгалйира. Гимн хӀетахь язйина ю, тахана вай кхайкхош йолу, ас язйина йолуш йолу и гимн оцу Ахьмад-Хьаьжин лаамца, цуьнан дехарца, хьанех беркат хир дара, ахь язъяхьара аьлла, цо суна тӀе а таӀийна, хӀетахь язйина ю вайн и гимн, хӀетахь йолуш йолу. Цхьацца дӀасакхоссаелла лаьтта иза, хӀинца Рамзан тӀехь само а йина, и хӀун ду хиъна, цо тӀаьхьа а кхиъна, и хӀинца халкъе схьаэцийталц. Тахана вайн массо а беран багахь ю иза, вайн массо а куьйгалхойн багахь ю иза, иза а ю, гимн России ю, иццу кепара шен мохк безар, патриотизм кхиадарца бух и болу дела. Рамзан-Хьаьжас само а йина, цхьатерра гимн России, гимн Чеченской Республики ХӀокху чохь дӀа массаьрга дӀа а Ӏамайойтуш, долийна иза. Дела реза хила цунна, оцу тӀехь цо само ярна. ХӀинца оцу Ахьмад-Хьаьжас лелийна болуш болчу балхах лаьцна Ӏеламнехан кхеташонашкахь, дуккхаза вайн конференцеш хилла, вайн Нохчийчохь хилла. ТӀаккха Москвахь йина оха цуьнах конференци, тӀаккха ислам, религия, созидание и мира аьлла йолуш, цуьнан миротворческий хиларца, вайн бусулба дин миротворческий дин хиларца, адамашна юкъахь гергарлонаш хуттуш дин хиларца, пачхьалкхийн юкъаметтигаш лараме йолуш йолчу тӀегӀан тӀехь лело езаш хилар гойтуш, вайн дин хилар дуьненна гуча а доккхуш конференцеш вайн чохь йина вай. ТӀаккха кхечу меттехь оха дакъа а лаьцна, кхечу махкашкахь еш йолчу конференцешкахь. Иштта вайн махка схьабаьхкинчу хенахь, тӀаккха 32 пачхьалкх чуьра векалш баьхкина меттиг хилира вайн. ТӀаккха цул сов, цул кӀезиг векалш баьхкина меттиг хилира вайн. И дуьнен чохь гӀарабевлла цӀе яьккхина болуш болу Ӏеламнах вайн гӀали чохь йина йолуш йолчу совещанехь сацам бира, тахана Нохчийн Республика чохь дӀахӀоттийна долуш долу дин нийса бакъонна тӀехь дин ду, пачхьалкхан куьйгалхочо Рамзана дӀахьуш болуш болу некъ нийса некъ бу. Оцу некъана дуьхьал дерг динна дуьхьал ду, шариӀатан дуьхьал ду. Иза некъ емал бан гӀертарг динна гена ваьлла а ву аьлла, цара бина болуш болу сацамаш тахана цуьнан бухахь документ долуш ду. ТӀаккха иштта хӀинца вай дӀа а схьа даханчу меттигашкахь сан дуккха а лелаш хилла, тӀаккха бусалба пачхьалкхашлахь со кхачанза наггахь ца йисина пачхьалкх. Вайн СНГ чохь а, вайн зарубежье, Ближний Восток, оцу агӀорхьа массо а бусалба пачхьалкхашкахь хилла со, миччахьа а вай дахчий тахана вайн чохь долуш долу хьал, элхьамдулиллахӀ, ма нийсачу новкъахь ду шу бохуш, вайх хьоьгуш болуш. Вайх хьоьгуш болуш, шаьш бусалба пачхьалкхаш ю шаьш, тахана аша пайхамар лоьручу, и дуьнен чу ваьллачу Ӏуьйранна, РабиӀул-Аввал беттан 14-чу дийнахь аша шайн республикехь хӀотталуш долуш долу хьал цкъа а цхьана пачхьалкхашкахь шайн хӀоттийна дац шайн бохуш, тахана вайна корта таӀош болуш, вайх хьоьгуш болуш, церан Ӏеламнах иштта бу. Церан паччахьаш иштта бу. Оцул совнаха тахана вайн хӀокху чохь хӀинццалц вирдашца декъалделла долу, тӀаккха цхьацца теченешца, цхьацца ойланашца тевжина болуш болу, вайн хӀокху чохь болу бусалба нах тахана оцу Ахьмад-Хьаьжас лехна болуш болчу некъаца, цуьнан некъ дӀахьуш волуш волчу, тахана вайн волуш волчу пачхьалкхан куьйгалхочо Рамазан-Хьаьжас иштта хьакха а дина, адам цхьана хорша дӀа а дерзийна, цхьана низамехь декъадалар доцуш, Дала вайга Къуръан чохь схьааьлла бохург Ӏеламнахера тхоьгара ша дӀаэцна ву Рамзан. ТӀаккха: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», бохуш, аша Дела ву. Шу Делан динах тасалойла цхьатерра дерриге а. Массара а дин схьалацийла аша, декъа ма лойла шу. Боху Дала, декъадалар шайтӀанера ду, цхьаьна вежарий, вежарш хилла дӀадахар Делан динах ду, бохург схьалаьцна тахана Рамзана дӀахьуш йолчу политикица тахана заза даьккхина-кх вайн чохь. Тахана заза даьккхина вай чохь. Хьажал вайна гонах Ингушети ю вайна, Дагестан ю вайна, Осети ю вайна, Кабардино-Балкар ю, Карачаево-Черкеси, Къилбаседа Кавказехь дуккха бусулба регионаш ю вайна гонах. Бусулбаналлица хӀокху чохь долуш долчу хьолах массо а вайн кхеташоне схьа а бохуш, церан муфтеш, церан президенташ, вайн кхуза схьа а бохуш, вайх масала эца, оцуьнца нисбала а гӀерташ, оцу тӀехь шайна мелла а вайгара кхиарехь, кхиарехь вайгара масала эца гӀерташ къахьоьгу цара, Дала мукъалахь церан и нислур ду, цхьаъ и ду, шолгӀа, политически йолчу агӀорхьа тахана вайн Нохчийн республика хӀокху вайн Росси чохь йолуш йолу субъекташлахь уггаре ша безопасный йолуш ерг Чеченская республика ю, криминал кӀезиг йолуш ерг. ШолгӀа, вайн къона тӀаьхье кхиорехь йолуш йолу вайн политика, вайн къаьмнаш гергарлонаш хӀоттарца вайн йолуш йолу национальная политика. Ерриге а Россис масала эца. Цара вай цӀераш ца яхахь а, вай лелочу некъах масал оьцуш, тахана схьайогӀуш ю-кх Россин пачхьалкх. Хьажал, оццу тӀегӀан тӀе, и даллал лекхачу тӀегӀан тӀехь дӀадаьхьна-кх тахана вайн куьйгалхоша, тӀаккха оцу Ахьмад-Хьаьжас айина йолу машаре, маршона, ма ирсе дахара вайна некъ гойтуш йолуш йолу байракх тахана Рамзана иштта дӀахьуш ю. И дӀаяхьарца ерриге а Россин куьйгалхоша признать дина тахана вайн чохь дахарехь долуш долу хьал, вайн чохь йолуш йолу юкъаметтиг хьал, вайн чохь йолу национальная политика хьал, вайн къоначийн кхиаре хьал, тӀаккха хьажал, кхечу меттигашкахь долуш долу дома престарелых дац вайн. И ерриг Россис тидаме эцна иза. ХӀунда дац те и вайн чохь аьлча, вай баккхийчийн ларам барца, шен вацахь а, и воккханиг тӀе а оьцуш, и цуьнан дола дарца. ДӀакхийсина бераш дац вайн, детский приюташ яц вайн. Муьлххачо а бер схьа а оьций, тайпана вацахь, тукхам вацахь, и бер кхобу вай. Оцу кепара и дерриге а бух динца болуш, вайн оьздангаллица болуш, вайн къоман менталитетца дӀа а догӀуш, иштта схьадогӀуш и хиларца тахана, хьажал, и Соьлжа-ГӀала оцу кепара гур ю бохург, тхан цергахь тхо даккхийнаш дара, тхуна тхаьш далле, вайн гӀала юха меттахӀуттур ю бохург дӀадаьллера тхан, тӀом хиллачу хенахь шолгӀачу тӀамо аьтта дӀаяьккхинера вайн гӀала. Эццехь гӀала хир яц бохург. Вайн центральный органашкахь российской власти кхечахьа хила еза, кхечахьа йилла еза город бохург долчу хенахь, хӀан-хӀа, нохчийн къам оцу шен бух тӀаьхьа кхиор ду ша. Оцу чохь бен хир яц столица аьлла, оццул тиша долчу оцу хьолаца, дуьххьара шена чуваххалц цхьа цӀа шена дан деллачохь, Ахьмад-Хьаьжас столица Грозный чу яьхьира. Тахана хьажал, оцу кӀезиг заман чохь 8 шо бен дац Рамзан тахана президент хила хӀоьттина. Оцу 8 шарахь заман чохь 68 шарахь ца дина дерг дан дина, вайн республика заздаьккхина дӀахӀоттийна. ТӀаккха ас хьалха доххьура, айса сайн къамел долуш элира, массанхьара а хьешийн оьхур бу вайна аьлла. Тахана массо а меттера дуьненан юкъара бевзаш болуш болу, гӀарабевлла болу спортсменаш, гӀарабевлла болу политикаш, гӀарабевлла болуш болу Ӏеламнах. Уьш берриге а хӀокху чу хьовса бахка, хӀокху чохь долуш долу хьал шайн бӀаьргашна ган, шайн вайца къамел дарца, вайца охьаховшарца, вай хьал довзарца, вай паччахьца къамел дарца, цуьнца охьаховшарца сатесна а болуш, шаьш-шаьш кхайкхахьара оцу чу аьлла заявкаш йина а болуш, иштта чу а оьхуш, дӀахӀоьттина вайн хьал, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха, «Ва ин шакартум ла азиданнакум», Ӏаш бохуш Ӏаш Деле ву, ша шуна деллачу ниӀматана шу хам беш хилахь, оцу ниӀматехь шу даххане совдахаза Ӏийр вац ша боху Дала. Оцу ниӀматана хам бинчех дойла вай Дала, оцу ниӀматехь Дала совдахийла вай. Иштта ду-кх вайн тахана хӀоьттина долуш долу хьал, тӀаккха вай, алхьамдулиллахӀ бохучуьра, Далла хастам бечуьра ца довлалуш, оцунна хам беш, и шаьш хилла доций хууш, и дан а дина, и ден а дина, и некъ гайтина, тахана и некъ дӀа а хьош болуш болчу нехан ваьш хам безий хууш, вовшийн вежаралла чӀагӀдеш вай дӀахьадолхахь, оцу тӀехь вай кхиамаш Дала кхин а сов бохур бу. ХӀинца муьлхха нохчи шуна ша нохчи ву аьлча, доккха дозалла хета кхечу къомах волу стаг нахана юкъахь Ӏачу хенахь, муьлхха къомах ву аьлча, ша нохчи ву алий, дозалла доккха. Ткъа хӀинца хӀокху заман чохь суна, масала, махкал араваьлча, нохчи ву аьлла дозалла дан ала а ца Ӏаш, Уьш шун къомах ма ву Ахьмад-Хьаьжа, Рамзан ма ваьлла шун къомах, хьо иштта нохчи ву аьлла, уьш ма хьахабой, муьлххачо оьрсичунца хила, кхечу къомах волу стагца хила. ХӀаъ ву аьлла, тӀаккха суна дозалла хуьлу-кх уьш сайн къомах хиларна. ТӀаккха и санна болу нах хьайн хӀух, хьайн тайпах хьа а бевлла, хьайн цӀийнан нах уьш хиларна. Ахь хьуна хӀун аьлла хета, хьуна муха хета? Ахь дой цунах дозалла? Дашца хестийна дин хьалха баьлла бац олуш цхьа кица дара вайн дай. ТӀаккха эцнах дерг аша олуш бакъ ду, аша олуш хаза ду. Муха дийр дацара оха дозалла, муха хир яцара тхан цуьнца селалла. Ца хилча-м тхо кхетам боцуш ма хилара, ца хилча-м тхо ледара ма хилара. Бу дера-кх. Алхьамдулиллахь, тхох хӀун а хилла, къам оцу балех хьалха даьллачхьана бохучун къурд бина, хьалха ваьлла ма вара Ахьмад-Хьаьжа. Тхо къур а долуш ваьлла а ма вацара. Тхо вовшах дагадуьйлуш ма дара. ТӀаккха, алхьамдулиллахь, и тайпа къонаха махкана хьашт хиллачу хенахь, оцу кӀел шен яьӀна йилла стаг тхан цӀийнах валар оха доккхачу Далла хастам барца, хам барца, декъалдина тӀеэцна, тхо Деле, тӀаккха цуьнан некъ ца хедаш дӀабахар, цуьнан некъ буьззина, буьззина дӀахьуш волуш волу Рамзан, кхин а кхиамашкахь со а вуьйлуш, и Деле Ӏалаш вар а доьхуш, цуьнан кхиамаш совбалар а доьхуш, цуьнан кхиамаш вайн кхиамаш ма бу. И кхиамаш вай совбийларе тера вайн къоман дахар ирсе ма ду. Иштта дӀадоьлху, бакъ ду, аса хьалха сайн къамелехь элира, дуккха а махкашкахь хилар хилла сан аьлла, тахана вайна дуьхьал схьа а хӀуьттуш, тхуна велахьара, и санна Рамзан бохуш, ерриге Къилбаседа Кавказера регионаш иштта ю. Сан дац церан паччахьашна, церан лидершна дов дарх дац сан иза. Делахь долуш долчу хӀуманна констатировать деш, и сацадарца церан къомо бохуш дерг олу аса иза. ТӀаккха веза хила волчу Дала массо а тахана Рамзан вайна беркате ваьлча санна, Къилбаседа Кавказехь йолуш йолу республикаш, регионаш иштта беркате шайн куьйгалхой нисбелла, дахарехь, ирсехь уьш дӀахӀиттайойла, лулахочунна паргӀато хилча, лулахь вахар паргӀате ду, лулахо воьлхуш велахь, и гатте хьийзош велахь, и эшамехь велахь, и меца велахь, и цӀий оьхуш велахь, лулахочун цуьнан овкъа кхетамца дисац, цуьнан гӀело хьакхаяланца йисац. Цундела вай тахана санна, вайна гонах йолуш йолу регионаш ерриге а ирсе дахар долуш а, вовшийн дош оьцуш а, зуламаш кӀезиг долуш а дӀахилар лаьа суна. Къаьсттина суна тидо яйта лууш ду церан Ӏеламнахаца Дагестанера, Ингушетера, Карачай-Черкесера, Кабардино-Балкарера, Осетера, Южной Осетера. ТӀаккха оцу Ӏеламнахаца тхайн цхьаьнакхетар хуьлучу заман чохь даиманна оха хьалха дуьллуш долуш долчу хаттарца, муха ду шун чохь тахана динца, дин леладарца, тӀаккха дин лелош болуш болчу нехан вовшашца йолчу юкъаметтигашца хьал олий, и хоттуш ду. ТӀаккха тахана долуш долу чхьолаца вайх масал оьцуш, и экстремистский зуламаш, тӀаккха радикальный ислам бохуш цӀе тиллина, радикальный кхин йолуш йолу террористический организацеш ма дуьне дуьззина ма ю. Делахь а оцу бусалба дин коча баха Ӏемина, дин мостагӀий болуш болчу наха вайна тӀейиллина йолу и ярлык вай Нохчийчохь нийса некъ дӀабахьаш хиларца, светский пачхьалкх чохь долуш, церан законаш нарушать деш доцуш, абсолютно вешан менталитет, вешан дин отстаивать деш, согласно законов Российской Федерации, свобода слова и совести. Долуш долу оцу законаца вешан чохь вешан дин лелош. Вай ма ца боху, Путин дӀо церкви чу хӀунда воьду, ма ца боху вай. Цундела Путина а ца боху, Рамзан маьждиг чу хӀунда воьду. Закон ма ду иза, свобода слова, совести. Свобода совести ма ю вайн пачхьалкх чохь, Российский Федераци чохь, и йолуш йолу законца цхьа а йота вай нарушать дина а доцуш, цхьа сиз а. Вешан чохь вешан къоман менталитетца йогӀуш йолуш йолу, вешан светское государство Россия, вай один из субъектов хиларе терра, церан конституци соблюдать еш, вешан конституцица иштта и сочетать еш, хаза вешан къоман гӀиллакхаш тӀехь, вешан къоман амалаш тӀехь, хаза республика йина вай схьадогӀуш ду, цундела вайн кхиамаш а бу, къинхетаме хир волчу Дала оцу кхиамашкахь вай сов а дахийла. Къаьсттина сайн къамел дерзош суна ала лаьа, Ахьмад-Хьаьжин хьокъехь вай хӀара къамел долийнера. Ахьмад-Хьаьжи вайна юккъехь вацахь а, тахана хьажал вайн чохь хӀоьттина долуш долчу хьолаца, вайн гӀалахь йолуш йолу и лекха зданеш, керла йоьгӀна йолуш йолу, Грозный-Сити олуш йолуш йолу вайн комплекс, Аргунехь доьгӀна долуш долу, Аймани цӀарах долуш долу маьждиг, вайн сердце Чечни аьлла долуш долу вайн гӀали тӀера вайн коьрта маьждиг, цуьнан зӀаьнарш, оцу маьждиган зӀаьнарш массо а Нохчийчохь яккхийчу ярташкахь яржина дӀахӀиттина долуш долу тоьлла маьждигаш. Иштта вайн йолуш йолуш йолу спортивный комплекс, спортехь вайн болу кхиамаш, дерриге дуьне цецдохуш болу. Иштта вайн медицинский учрежденеш, вайн образовательный сеть, институташ, техникумаш, училищаш, тӀаккха массо а меттехь керла йоьгӀна школаш. Иштта динехь кхиадар долуш вайн йолу хьуьжарш, медресеш. Вайн Россин пачхьалкх чохь аналогичный шен чехтерниг кхин яа йоцуш, вайн йолуш йолу Исламский университет имени шейха Кунта-Хьаджи аьлла вайн гӀали чохь йолуш йолу университет. Ахьмад-Хьаьжас директор а волуш, со хьоьхуш а волуш, дуьххьара оха дӀайолийна, дӀайиллина йолуш йолуш йолу вайн Курчалойхь йолуш йолу Исламский институт. Иштта ярташкахь йолуш йолу церан филиалаш хилийла, филиалаш йоцуш кхин шайн-шайн бакъо елла вайна дин хьеха дан, дин хьеха под контролем муфтията. Массо а меттехь хаза тахана дин Ӏамо луучунна, дин само йиш йолуш, ишколашкара бераш дӀахецначу хенахь, массо а ярташкахь, маьждигашкахь царна Къуръанаш Ӏамаде аьлла, паччахьо арадаьккхина указ долуш, кху муфтиятца дина согласование йолуш, Къуръанаш Ӏамош ду массо а хьуьжаршкахь хӀокху кхаа баттана бераш дӀахецначу хенахь. Алхьамдулиллахь, уьш дерриге а царна тӀе таж тиллина, тахана Нохчийчохь пхиъ хьуьжар ю вай тахана дагахь Къуръанаш Ӏамош. Оцу кепара пачхьалкхо ерриг обеспечение шена тӀе а эцна, духарца, юучуьнца, хьехархошна алапа латтадарца, царна мел оьшуш долуш долу хӀума дерриге шена тӀе а эцна, оцу кепара хьафизийн медресеш, ишколаш яц кхин йолуш йолу дукха пачхьалкхашкахь, бусалба пачхьалкхашкахь. Тахана и ду вай. Къаьсттина кхин а суна воккхаверца кхаъ а хилла тӀеэца лаьа, вайн некъ нийса некъ хиларца, хьажал, нохчийн къам къам хилла дӀадоладелчхьана, цӀеллиг цкъа хьаьжийн цӀен цӀа чу вахана стаг хилла вацара нохчех. И метта Ӏаш болчу суьйлашха Дагестанера. Селхана Хайруллах бохуш, Ахьмад-Хьаьжин гергара хилла а волуш волу, делкъа ламаз деш хӀокху схьавеана, тохка вай хьаьжийн цӀен чу бахийтинчу нахаца оцу цӀа чу вахийтина волуш волу цхьа вайн хьаша ву, Хайруллах ю цуьнан цӀе. Тхайн делкъа ламаз тхаьш дина даьлча тӀевирзина цуьнга боху аса, вела къожана хаа хилла: «Хайрулла, хьо воцург кхин вуй те Дагестан чуьра хьаьжийн цӀен чу ваханарг?» — аьлла хаттар дира аса цуьнга. «Вац», — боху, элира ша бен. Хьажал, вайн Нохчийчуьра 150 стаг хӀокху кхаа-деа шарчохь оцу хьаьжийн цӀен чу вахийтинарх Дала. И Дала вайна и некъ нийса хиларца, вайна и некъ йиллина хиларца бен бухарчу паччахьо и меттиг ма ца елла вайна. Вайл сов болуш, вайл хьалха дине баьхкина болуш болчу Дагестан чохь и санна болуш болчу кхечахь, вайх тасавелла, вай чу вахийтар бен чу вахана вац цига. Иштта долуш долу оцу белхан таж тилларца дуьйцу ас иза. Тахана и доккха неӀмат хилла вайна, вай нийсачу новкъахь доьлхуш хилар Ӏаламаташха, билгалонашха билгало цхьаъ ю иза, коьрте а йолуш йолу. Веза хила волчу Дала оцу Ахьмад-Хьаьжас биллина болуш болчу балха тӀехь, бух тӀехь, тахана Рамзан дӀахьуш луш болчу оцу некъа тӀехь, де дийне мел дала и некъ талуш, шорлуш, серла болуш, кхиамаш болуш, Дала и некъ дӀакхехьа а, Рамзан-Хьаьжи а ваха войла, цунна го лаьцна, цунна тешаме а хилла, цунна гонах вайн къам хӀоттадойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлда тхо тӀелацарна, тхоьца хьайна хан еарна, хьан шорта гӀуллакхаш дуй тхуна хаьа, делахь а вай къомана Ахьмад-Хьаьжа некъ дӀахьуш буй хаийта. Цо лелош долу гӀуллакхаш хӀинца а лелаш дуй хаийта кху дуьненахь а, кху махкахь а, кху махкал арахь а, ахь тахана тхо тӀеийца, хьо тхоьга хаза вистхила, хьуна Дела реза хуьлда, махка вай шу а Ӏадика йойла, вай Дала диканиг гойтийла. Амин.